Jeden. No. Z prawej tutaj macie dwóch tuż za tą pierwszą ścianą i tym kawałkiem domku. O, sorry. Za pierwszym razem to na nic nie doleciało. Tak? A to już myślę... Dzięki. Wiesz co, nie wiem, że ty się zimie, ale nie wiem, co kurwa odkryć z tego. Idę od waszej strony, nie zastrzel mnie. Nie do ciebie. Hit! Kurwa, po co się ruszałem? Dobra, dawaj tutaj. Ej, ale z takiej odległości to ty strzelaj! A nie bęguj. No i mi się kurwa bateria skończyła. Dobra, teraz dostałem. Hit. Takiej długości wystarczy. Pięknie. Kurwa, chodź. Teraz to jest celność. Hit, dostałem. Z prawej strony gdzieś jest. A. Granat! Gdzie on kurwa jest? A widzę go. Dobra, bierzemy flagę.
Mam flagę? Co? 5 minut temu. No. Co? No to, ej! Jak minęło 5 minut, jak nie ma tu zegarka? Na oko. No kurwa, na oko to... Kurwa. No kurwa, proste, że dostałeś.